Minult on küsitud, kuidas ma muusika alale sattusin ja mis mind on inspireerinud, et endale helikunsti kutsealaks valisin. Vastus küsimuse esimesele osale on päris lihtne. Minu lapsepõli ja noorusaeg möödus muusikalises õhkkonnas, sest ma kasvasin maast madalast selles miljöös üles. Selle muusikalise õhkkonna moodustasid Olstre laulu- ja mängukoorid, mis tegutsesid minu isa juhatusel. Nende harjutused toimusid Holstres Pirmastu koolimajas, kuna isa oli seal pikemat aega selle kooli juhatajaks ja see oli meie kodu. Algul piirdus minu osavõtt harjutustest vaid kuulamisega, kuid varsti hakkasin ka ise aktiivselt osa võtma. Poisikesena laulsin mõned aastad segakooris alti. Pärast hääle murret üritasin meeskooris teisele tenurile kaasa aidata. Aldi laulmiseks jätkus mul häält küllaldaselt. Tenuri osas ei helisenud see enam nõnda sundimatult, vaid ma pidin pingutama. Seda viisi lõppeski mu korilaulja karjäär. Mängukooris läks asi sujuvamalt. Kui 10-aastase poisikesena astusin Paistu kihelkonna kooli, olin kornetimängus omandanud juba mõnesuguse oskuse. Seal kvartettina koos mängides täienes see oskus järgjärgult veelgi. Nõnda, et mind varsti võeti ka Holstre mängukoori liikmeks teise trompiti osa täitjana. Üht juhtumit mäletan eriti eredalt, kus muusika mulle võluvalt mõjus. See juhtus Pirmastu koolimajas, kus pasunakoor järjekordsel harjutusel üht koraali mängis. Mina ei olnud siis veel kooriliige. Koraal kõlas puhtalt, pillide toonid elisesid selgelt ja mahedalt, ning ka harmoonia oli läbipaistvalt puhas. Just see koraali viimistletud harmoonia, akordide sobiv järjestus ja koloriitselt vahelduv kooskõla pidi olema tuu päämine võlur, mis mind seekord õilsate tunnetega hurmas. Tundsin siis, et küll on muusika ikka ilus, eriti harmoonia, kus akordid üksteisele järgnevad ja üksteist hõlmavad nagu rahulikult paitavad helide lained. Nii sai muusika mulle huvitavaks ja ma olin sellega laulu- ja mängukoorides ka praktiliselt tegelenud, kuid selle elukutseks valimine eeldas põhjalikku helikunstilist eriharidust, mis maakooliõpetaja pojale paistes olevat kättesaamatus kauguses. Küsimus kerkis päevakorrale hoopis hiljem ja lahendusel aitas kaasa õnnelik juhus. Tarvastu kitsitalu peremees, maaharitlane ja ärkamise aja patrioot Tõnis Tamm, kes oli lauljatar Ainu Tamme isa ning minu isa sõber ja koolivend, andis asjale käigu. Tema poeg, pärastine professor Jaan Tamm, tegutses siis juba Peterburi konservatooriumis õppejõuna. Ta oli meeleldi valmis aitama Eesti poisse, kes sinna soovisid õpilaseks astuda. Professor Tamme ja ta isa kaasabil õnnestuski mul 1901. aastal Peterburi konservatooriumi õpilaseks saada. Alul küll puhkpilli osakonda, kuid peale selle lõpetamist viisin ka kompositsiooni eriala kursuse lõpule, mis andis hoopis laiemad võimalused helikunstiliseks kutsetööks. Edasine tegevus Eesti muusikapõllul kuulub juba mu enda kontusse. Saatus on mulle määranud tegevuse mitmel helikunstilisel alal. Olukord nõudis töötegijaid ja tuli käed külge panna. Selles tegevuses on mulle kõige rohkem meeldinud dirigeerimine ja helilooming. Oh,
Mind on usutletud ka küsimusega suurte laulupidude suhtes, et milline on tunne hiigelkoori juhatama asudes, eriti peaproovil, kus vaimne kontakt lauljate hulgaga tuleb alles luua. Üldkoori juhti võiks umbkaudu võrrelda ujujaga, kellele on ülesandeks tehtud üle ujuda laiast jõest, mille viirikas ja kiire voolus kohiseb ja mühiseb. Kuigi ujuja on kindel oma füüsilisele vastupidavusele ja ujumise oskusele, valdab teda algul siiski teatav kartuse tunne. Ta küsib endalt, kas tal jätkub jõudu raske ülesande teostamiseks. Ligemale paarikümne tuhandinele lauljate maleva lainetab ja kõmiseb pidulikus elevuses nagu võimas vettevool. Kõige esiteks on vajalik saavutada vaikust ja tähelepanu, et end maksma panna. Mõne momenti tabava ja sündmuse pidulikust käsitleva tervitussõnaga on võimalik lauljate massi moduleerida vastavasse meeleollu, millega see muutub aktsiooni tahteliseks vaimustatud teostajaks. Seega üldjuhi liitlaseks, andes viimase käsutusse oma parimad püüdlused ja võimed. Seega on osa lahingust juba võidetud ja tegevus võib kulgeda eduga. Kõige selle juures tuleb üldjuhil kasutada maksimaalset jõudu nii dirigeerimise liigutustes kui ka sõnalistes väljendustes, mis nõuab füüsiliselt täit pingutust. Teisiti ei pääse ta tahe mõjule erakorraliste dimensioonide tõttu, mida põhjustab lauljate tohutu hulk. Seega peab juhataja ka füüsiliselt olema tugev ja heas vormis. Kui kava on üldkooride kaupa korralikult ette valmistatud ja kindlalt kätte õpitud, siis kõlavad laulud nii peaproovil kui kontsertil ette nähtud eduga. Sel juhul valmistab laulupeo hiigelkoori juhatamine ka dirigendile mõjuvaid elamusi, sugereerides mitte nii palju kunstiliste finissidega, kui just massilise tahtejõu rahvusliku vaimustuse ning hingelise ja ideelise püüdega ühise aate teenimisel.